Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi dengan ayam yang ngorok. Ini contoh ayam yang ngorok. Kemarin saya beli sekitar harga 200.000. Dia ngorok, pas saya beli sudah ngorok. Terus saya obatin pakai obat Tentrakol. Ini obat Tentrakolnya. Udah 2 hari dia sakit, lumayan sih. Sekarang ngoroknya udah berkurang pakai obat ini. Cuman harganya 3.000 aja. Insya Allah pasti sembuh. Ini buktinya nih, sembuh pakai Tentrakol. Cuman 3.000 rupiah. Ayam ngorok pasti sembuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.